Huria ni Tuhanta, na di bagas joro on, dohot na mangikuti parmingguon marhite-hite live streaming na pinatupa ni hurianta. Selamat hari Minggu ma di hita. Andorang so tamulai parmingguonta, jumolo ma hita paradehon rohanta, martangiang na hohom ma hita di ingananta be. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 112. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiami. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i, jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho disi marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, tarsurat di buku Psalmen 145 ayat 20. Songon on ma didok. Jahowa do pangondingan ni sude angka na mangholongi Ibana. Jala disiaphon do sude angka parjahat. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata. Marende hita. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu sadari on, tarsurat sian buku Psalmen 42. Mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 12, tajaha ma marganti soring. Ende sipodaon sian angka anak ni si Kora. Mauas do tondingku di Debata, ni Debata na mangolu i. Andigan pe tolhas ahu, asa huida bohi ni Debata? Molo sapala marningot ahu disi, jadi use ma huhilala rohangku di bagasan. Na udur i ahu najolo rap dohot angka na torop manopot bagas ni Debata. Huhut marsoara olopolop dohot pujipujian, rap dohot angka na laho marari raya. Tungki do rohangku di bagasan, dibahen i marningot do ahu di Ho sian luat martopihon Jordan, dohot sian Hermon, sian dolok Misar. Alai diparbagabaga Jahowa do asi ni rohana arian. Borngin pe, sai mamuji jala martangiang do ahu tu Debata ni hangoluonku. Nunga magopu hian holiholingku, lam diinsahi angka musungku do ahu. Ai dipadatdati nasida do ganup ari mandok tu ahu: Di dia do Debatam? I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, I do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na dohot dibege sian Tondi Porbadia, andorang so hagogoan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laos hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana be mangulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan na dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so marsuda. Amen. Paduan suara KFC. Tabege ma tingting di minggunta sadari on. Tingting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu, 22 Juni 2025. Na parjolo, goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu parjolo dung Trinitatis. Topik Minggu, ditaluhon Jesus tondi na jahat. Na paduahon tingting parbagason. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu pardongansaripeon ma Hanes Simon Toga Sitompul, ST. Anak ni amanta Insinyur Parlindungan Sitompul. Tubu ni inanta Epa Imelda boru Situmeang, SH, MSP. Ruas ni HKBP Resort Sudirman Medan, Distrik 10 Medan Aceh. Dohot oroanna, Eldina Megawati boru Simaremare, ST. Boru ni amanta Eliher Simaremare, SH, MH. Tubu ni inanta Soldiana boru Parhusip, STH. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, sian Sektor Ciracas, Cipayung. Pamasumasuon di ari Sabtu tanggal 5 Juli 2025 di Gereja HKBP Resort Sudirman Medan, Distrik 10 Medan Aceh. Na patoluhon dakdanak na sorang. Na di ari Jumat tanggal 30 Mei 2025, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak boru di keluarga Roni Roberto Hot Iman Banjarnahor, inang i Merlis Kezia boru Purba, alamat Jalan Adil 2 nomor 31A, RT 3, RW 6, Lubang Buaya, Sektor Pondok Gede. Hipas do dakdanak i suang songon i nang natorasna. Na paopathon ruas na tamba. Mulai sadari on Minggu 22 Juni 2025, dijalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Roni Roberto Hot Iman Banjarnahor, inang i Merlis Kezia boru Purba, dohot sada dakdanak boru, daftar ulang. Alamat Jalan Adil 2, nomor 31A, RT 3, RW 6, Lubang Buaya, Sektor Pondok Gede. Na palimahon, ulang tahun paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo. Sadari on Minggu 22 Juni 2025, ulang tahun paduan suara Immanuel HKBP Sutoyo pa-36 taonhon. Dalam rangka ulang tahun i, paduan suara Immanuel dohot Dongan Kobasi marhite koor dohot papungu pelean. Na paonomhon, partangiangan sektor. Di ari Kamis tanggal 26 Juni 2025, patupaon ni hurianta dohot partangiangan sektor, i ma di Sektor Halim. Na manjabui partangiangan sektor i, i ma keluarga Sintua HBH Sitorus, inang i boru Simaremare. Alamat Jalan Bayu nomor 908, Komplek Angkasa, masuk mulai jam 19.30 WIB. Di ari Jumat tanggal 27 Juni 2025, di Sektor Cibubur. Na manjabui partangiangan sektor i, i ma keluarga P. Sidabutar, inang i boru Sinaga. Alamat Jalan Masjid At-Taqwa, Perumahan Graha Prima Cibubur, Blok B nomor 1, masuk mulai jam 19.30 WIB. Tema, Aku Taat Kepada Tuhan. Na papituhon, sermon dohot partangiangan bulanan. Di ari Jumat tanggal 27 Juni 2025, seksi musik HKBP Sutoyo naeng patupahon sermon dohot partangiangan bulanan maringanan di lantai 2, masuk jam 17 WIB. Di ari Sabtu tanggal 28 Juni 2025, NHKBP Sutoyo patupahon partangiangan bulanan maringanan di lantai 4, masuk jam 19.30 WIB. Na paualuhon, pelean tu jolo ni langgatan. Di ari Minggu tanggal 29 Juni 2025, di sude parmingguon, papungu pelean tu jolo ni langgatan do hita marhite amplop, i ma haporluan tu diakoni sosial HKBP Sutoyo. Las ma rohanta pasahathon pelean i. Na pasiahon, jadwal kegiatan parguru malua HKBP Sutoyo. Jadwal kegiatan parguru malua HKBP Sutoyo sahat tu na manghatindanghon haporseaon di tanggal 29 Juni 2025. Nantoari Sabtu 21 Juni 2025, pukul 14 sahat tu na selesai, nunga dipatupa ujian lisan. Marsogot ari Senin dohot sampulu ari Selasa, 23 dohot 24 Juni 2025, retreat di Wisma PGI Bogor. Di ari Jumat tanggal 27 Juni 2025, pukul 9 WIB, ibadah penutupan dohot JR. Di ari Minggu, di tanggal 29 Juni 2025, pukul 10 WIB, menyaksikan iman di dohot perjamuan kudus. Catatan, ibadah jam 8.30 jadi masuk jam 8 WIB. Jala ibadah pukul 11 WIB masuk pukul 10 WIB, i ma di ari Minggu na naeng ro di tanggal 29 Juni 2025. Na pasampuluhon, mutasi pendeta. Hombar tu SK nomor 549-PDT-SK-05-2025. Pendeta E. Ambarita dimutasihon gabe pendeta HKBP Resort Nagojor, Distrik 24 Tanah Jawa. Hombar tu SK nomor 548/PDT/SK/05/2025. Pendeta Ragima Hasiani Sitompul dimutasihon gabe pendeta fungsional HKBP Sutoyo sian uluan ni HKBP Kemenangan Resort Medan Kota, Distrik 10 Medan Aceh. Acara temu pisah dipatupa di ari Minggu, 13 Juli 2025 di HKBP Sutoyo. Pasampulusadahon, pasahathon penghargaan tu siswa na berprestasi. Gereja HKBP Sutoyo marhite diakoni dohot seksi pendidikan naeng pasahathon penghargaan tu ianakhon ni huria na berprestasi peringkat 1, 2 dohot 3 di tingkat SD, SMP, SMA, dohot di tiap kelas. Asa dilengkapi ma na parjolo fotokopi rapot terakhir, surat keterangan dari sekolah dengan stempel basah, fotokopi kartu anggota jemaat, berkas bisa disampaikan ke sekretariat huria. Batas akhir penyerahan Minggu 20 Juli 2025. Penyerahan penghargaan di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025. Pasampuluduahon, parheheon Sekolah Minggu HKBP Sutoyo. Dalam rangka parheheon Sekolah Minggu HKBP Sutoyo, jadwal kegiatan, ari Sabtu 28 Juni 2025, gladi bersih, mulai jam 10.05 sahat tu na selesai, maringanan di gedung utama gereja. Di ari Sabtu tanggal 5 Juli 2025, acara puncak parheheon Sekolah Minggu, mulai jam 10.05 sahat tu na selesai, maringanan di gedung utama gereja. Pasampulutoluhon, barita habot ni roha. Nunga jumolo marujung ngolu. Sada, Ardiman Naibaho, Ompu Geja Doli, di ari Sabtu, 21 Juni 2025, tutup umur 69 taon. Maninggalhon ianakhon dohot pahompu sian sektor Penas. Na paduahon, Elora Natasha boru Simanjuntak, na di ari Sabtu 21 Juni 2025, tutup umur 2 minggu. Boru ni amanta Anggiat Robinson Simanjuntak dohot inang i Neci Lusiani boru Sinaga sian sektor Berdatam. Pasampuluopathon, sumbangan. Dijalo do sumbangan sian Paduan Suara Immanuel HKBP Sutoyo, bunga altar sadari on Minggu 22 Juni 2025. Hamauliateon nasida di ulang tahun pa-33 taon Paduan Suara Immanuel HKBP Sutoyo. Laho pasingkophon tingting on, boi ma tajaha di tingting cetak dohot barcode naung disediahon huria. Songon i ma sahat ni tingting di minggunta sadari on. Tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata, marende ma hita. Musunta ingkon talu do, iba Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Horas. Parhalado, pandita, parhalado dohot sude ruas ni HKBP Sutoyo mandok selamat ulang tahun ma di Punguan Koor Immanuel na pa-36 taon on. Asi ma roha ni Tuhan, ganjang umur, hipas hamu sude dohot sude pinomparmuna margogo mangendehon ende puji-pujian. Amen. Alani i amang inang, hata ni Debata di Minggu sada dung Trinitatis, i ma na dienet sian Lukas bindu 8 ayat 26 sahat tu 39. Hujaha ma di hamu sude, paihut-ihut hamu ma di bagasan rohamuna. Partondi na hodar di Gadara. Marlayar nasida di luat Gadara, tondokkon ni luat Galilea. Asa dung tardarat ibana, dapotsa ma sada halak isi ni huta i, partondi na hodar, nunga nania lelengna ndang olo be marabit, jala ndang olo mian di jabu, di angka parbandaan do ibana. Alai disi diida Jesus, mangangguhi ibana manungkap di jolona, jala gogo ma soarana mandok: Marhua ho tu ahu, Jesus, Anak ni Debata na so timbul? Huelek-elek ho, unang ahu arsahi. Ai didokkon Jesus do tondi na hodar i ruar sian jolma i. Nunga jotjot disoroi ibana, gabe dirantei jala dipeakkon halak ibana laho mangaramoti. Alai dirapui tondi i do angka ihot i, jala dihida-hida ibana tu halongonan. Disungkun Jesus ma ibana: Ai ise goarmu? Gabe didok ma: Loksa do goarhu. Ai torop do tondi na jahat sorang tu ibana. Laos dielek-elek nasida ibana, unang dipaksa nasida turun tu banua toru. Alai adong ma disi di robean i babi sapunguan na balga na manjampali, gabe dipangido asa diloas nasida mamongoti angka i, jadi dioloi ma. Gabe ruar ma tondi na jahat i sian jolma i, dibongoti ma angka babi i, jadi marbubur ma na sapunguan babi i sian rura tu tao, laos mate mogap. Alai dung diida angka parmahan i na masa i, maporus ma nasida, dibaritahon ma i di huta dohot di angka ladang. Gabe ruar ma nasida marnida naung masa i, didapothon ma Jesus, jadi jumpang nasida ma halak na jahat i marabit jala marroha, hundul di lambung pat ni Jesus, jadi hatahutan ma nasida. Alai angka na marnidasa i do paboahon tu nasida pangalaho ni hamamalum ni na sinorangan ni angka tondi na hodar i. Jadi dielek-elek saluhut pangisi ni luat humaliang Gadara ma ibana, asa sumurut sian nasida, ai behaton situtu do nasida, laos bongot tu parau ma ibana laho mulak. Dielek-elek halak na tinadingkon ni tondi na jahat i do ibana, naeng dongananna ibana nian. Alai dipalaho do ibana, ninna ma: Muli ma ho tu jabum, pajojor ma saluhut na binahen ni Debata tu ho. Jadi laho do ibana, dibaritahon ma di sandok huta i nasa na binahen ni Jesus tu ibana. Songon i ma sahatna. Amang inang, pos do rohangku, nang pe adong nangkin ende lima, marolop-olop do tondinta kan? Amen. Ndang mangondok-ondok kan? Iya. Lima lagu pujian mendekatkan kita kepada Tuhan. Amang inang, sahali nai saya coba membawa ke sejarah singkat ya. Yesus dalam perjalanan. Didok tu Gerasa ya, pas di pardalanan i pajumpang ma ibana tu sahalak baoa. Baoa on naung disonggopi tondi na hodar, kalau naposo tahu ya, roh jahat. Jadi kalau di orang Batak sering dia kesurupan, ya. Dan kalau demikian perilakunya akibat dari yang sering dihinggapi oleh roh jahat, dan roh jahat yang menghinggapi ini bukan satu, bukan dua, bukan 10. Banyak. Kenapa bisa dia seperti ini? Kenapa orang bisa kerasukan? Karena dia memberikan peluang untuk dijembatani dan diberi peluang untuk masuk. Sehingga apa? Pria itu awalnya mungkin dia aman-aman aja, nyaman. Tetapi akhirnya dihinggapi, bahkan katanya, kalau kita baca dalam bahasa Indonesia dan bahasa Inggris sama inangnya, banyak sekali akibatnya yang roh jahat yang hidup menghidupinya, dan itu dia, apa ya, susah jadinya dia lawan. Akibatnya, Bapak Ibu Saudara-saudara, hidupnya tidak normal. Tidak normal. Di mana ketidaknormalannya? Ini dikatakan tadi, dia hidup dari kuburan satu ke kuburan lain, dari situ nanti ke kuburan. Kalau mati, ya mati sekalian kan? Ini enggak. Santabi amang inang, nga didokkon nangkin ndang marabit be. Bahkan akibatnya dia mau mencelakakan orang lain. Karena ulah dan sikapnya ini, dia dijauhkan. Baik keluarganya, orang banyak. Dia juga sudah tidak tahu siapa dirinya. Bayangkan amang inang. Kemudian, apa yang kita petik dari sini amang inang? Ketika kita memberikan diri kita, roh lain hinggap di diri kita. Dan kita memberikan itu, hati-hati amang inang. Kita akan kehilangan arah. Jangan biarkan roh jahat, roh apapun itu, yang dikatakan roh namborunya, roh ompungnya, atau apalah itu, naeng songgop ninna, jangan biarkan, tolak di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ini membuktikan roh jahat pun tunduk di hadapan Tuhan. Kalau roh jahat tunduk kepada Tuhan, kenapa kita harus menyembah roh jahat? Kenapa masih kita percaya? Mamasu-masu ma sumangop mu ompung, ninna muse kan. Naeng UTBK pahompum, ninna muse kan. Molo boi ompung nai mangkatai, ai aha do UTBK, ninna muse kan. Lehon ma ompung, asa adong pe marpinompar hami, ninna muse kan. Dibaen ma sipanganon na tabo, alai tingki ujung ngoluna ndang dilean mangan na tabo kan. Mari kita lihat, Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Ketika pria tadi melihat Yesus lewat, dia takut. Roh jahat itu takut kepada Yesus. Bahkan dia tidak mau. Ro ma halak Batak, sayang nai, ba dibolongkon begu i tu, didok nangkin, santabi damang dainang da, babi ninna nangkin kan. Lombu na mokmok i, hape di halak Batak mansai tabo do i kan. Apakah kita setelah ini mendengar cerita ini, kenyataan ini, apakah kita jadi salah mangallang B2? Daong. Jangan kita menjadi seperti ini, aduh, jadi itu titiknya, tidak. Kita mau melihat, diperkirakan ada 2.000 ya, 2.000 babi tadi ya, Amang Inang ya. Bo lombu na metmet nangkin kan. Tusi do dibolongkon Jesus. Ke situ dibuang roh jahat tadi. Bayangkan 2.000-an. Artinya apa, Bapak Ibu Saudara-saudara? Bapak Ibu, saya, siapa pun itu, orang gila sekalipun berharga di mata Tuhan. Itu yang mau kita lihat. Orang yang sudah disisihkan, yang hidupnya sudah kehilangan arah, orang yang tidak lagi normal, tetapi ketika dia datang kepada Tuhan, dipulihkan, itulah berharga di mata Tuhan. Mungkin bisa aja dunia sudah menganggap kita tidak ada apa-apanya lagi. Bisa saja mungkin orang lain sudah cuek, "Ah, sudahlah, mago ma i, lok ma disi," daripada mencelakakan. Tapi di hadapan Tuhan itu berharga. Apa yang mau kita petik dari sini, Amang Inang? Setiap manusia yang berjumpa dengan Tuhan, baik dalam ibadah, di dalam doa, di dalam nyanyian, pastikan diri kita berjumpa dengan Tuhan. Ketika kita sudah berjumpa di hadapan Tuhan dan bersama Tuhan kita, Amang Inang, seberat apa pun pergumulan kita, kita mampu dipulihkan dalam nama-Nya. Amin. Makanya ada menyanyi lagunya, polosnya lagunya ini, Amang Inang ya, lagu anak sekolah minggu. Ada kuasa dalam nama-Nya, Anak Domba Allah. Ada kuasa. Kalau kita bilang, adakah kuasa dunia? Adakah iblis? Ada. Tapi kuasa iblis itu tunduk di hadapan Tuhan. Karenanya, Bapak Ibu Saudara, mari. Kalau Bapak Ibu mengalami satu penyakit, mengalami mungkin secara ekonomi kurang, atau tiga-tiga kurang laris, ya, atau mungkin proyek sepi, atau mungkin susah naiknya jabatannya karena pikul salib, ingat, minta pada Tuhan. Dalam Dia ada kuasa kok. Jangan minta kepada dunia. Karena apa? Itu akan mencelakai kita. Minta pada Tuhan. Yang ketiga, Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan mengingatkan kita akibatnya. Saya pernah begini, Amang Inang, pengalaman saya. Waktu itu saya mau mengadakan acara penghiburan kepada keluarga yang berduka. Terus saya minta shareloc ke amang sintua. Kemudian shareloc ini mengarahkan saya ke kuburan. Bayangkan, maghrib, saya nyasar ke kuburan, saya tidak bisa tanya siapa pun, hujan lagi, gelap lagi, hanya ada cahaya lampu mobil ya. Saya bilang sama sintua itu dalam video call, "Angka begu nama ison, amang sintua," ningku kan. Ndang adong donganku manungkun. Sepi. Saya bilang, saya bayangkan, kenapa orang masih mau percaya kepada hal-hal yang seperti ini? Kenapa masih ada orang masih mau percaya? Meminta berkat kepada hal-hal yang demikian. Toe ma, Inang Pandita, di portibi on dope hita. Justru karena di dunia. Kalau sudah dikatakan, kita nyanyikan nanti, orang menyanyikan kepada kita, "Loas au asa laho tu Jesusku tu na dao." Ya, gak bisa lagi apa-apa. Justru karena masih di dunia, kita diingatkan, amang inang, dipaingot hita. Jesus manaluhon tondi na jahat. Holan di bagasan goarna i. Bolehkah jemaat HKBP, sintua HKBP, pendeta HKBP berdoa untuk itu? Boleh. Bapak Ibu boleh? Boleh. Yakinkan doamu, yakinkan dirimu, kuatkan imanmu. Bapak Ibu juga bisa mengusir roh jahat yang mencoba mengganggu anak-anak Tuhan. Saya yakin, kalau anak Tuhan kuat imannya, roh jahat itu tidak akan hinggap. Tapi ketika kita memberikan peluang, di situlah kesempatannya. Kalau tadi saya berkhotbah di sekolah minggu, yang kuat harus menopang yang lemah. Yang kuat imannya harus menopang kawannya, imannya yang lemah. Dihiburkan, dikuatkan, diarahkan. Tapi ada tadi anak sekolah minggu bilang begini, "Aku nggak mau menopang, Inang, karena temanku itu bandel," katanya gitu kan. Kepolosannya ya, sekalipun bandel harus mau ditegur. Supaya apa? Supaya jangan kehilangan arah hidup. Kemudian Bapak Ibu Saudara-saudara, amang inang, didok muse ayat na terakhir. Ibana merespon do nangkin, dung berubah ibana didok do, "Jesus, izinkanlah aku ikut samamu." Begitu kan? Ro ma Jesus, didok ma, "Muli ma ho tu jabum. Pajojor ma saluhut na binahen ni Debata tu ho." Jadi laho do ibana, dibaritahon ma di sandok huta i nasa na binahen ni Jesus tu ibana. Keluarga adalah paling utama. Ketika dia sudah diubah oleh Jesus dan yang dari tidak normal dan sudah jadi waras dan dia sudah mengenal arah hidupnya dan dia mau bertobat, Yesus katakan, "Saksikanlah itu di tengah-tengah keluargamu." Jangan ke orang lain dulu, mulai dari keluarga. Selamatkan keluarga. Bisakah pelayanan, amang inang? Bisa pelayanan semakin besar, keluarga semakin kecil. Ini juga tidak baik. Bisa Bapak Ibu karir semakin besar, karir semakin besar, apa ya? Semakin, mungkin Bapak Ibu semakin populer ya. Tanggung jawab semakin banyak, ya, income semakin banyak, dan sebagainya ya. Tapi kalau keluarga semakin kecil, hati-hati Bapak Ibu. Keluarga paling utama. Yesus katakan, "Pulang. Lihat keluargamu, beritakanlah." Karena apa? Karena kita bertumbuh bersama-sama keluarga. Jangan lupa. Jangan bersaksi dulu di luar sana, tapi tidak menyaksikan, mengajarkan, mengedukasikan betapa murah hatinya Yesus itu dibagi keluarga. Dimulai dari keluarga. Berita keselamatan dimulai dari keluarga. Karenanya Bapak Ibu Saudara-saudara, marilah, apa pun pergumulan kita, amang inang ya. Tuhan, songon naung hupangido bertahun-tahun, ndang ditangihon Ho Tuhan. Hea do songon on amang inang. Satongkin nai pe au da marjamita. Hea do songon on, Inang Pendeta, kami udah belasan tahun loh berdoa. Jangan dikatakan lagi saya nggak sabar. Sabar kali pun aku, Inang. Jangan bilang saya nggak berdoa, berdoa kali pun aku, Inang. Terus, tapi setelah saya ziarah ke makam ompungku dan ke makam orang tuaku, Terus dapat bayi. Santabi di amang dohot inang, denggan ma pamatang ni inanta on. Jadi maksudmu, na sian begu i do i gelleng i. Molo dapotmu sian begu, bah artinya, daong inang ninna, alai ho manyaksihon. Bisa saja Tuhan sudah menjawab doa, tetapi kitanya nggak peka. Saya bilang, ubah itu keyakinanmu. Dari begu dapatnya ke begu nanti, akhirnya ke begu niku. Tumbal ada ya. Ada nggak iblis memberikan sesuatu nggak tanpa imbalan? Mana buktinya, Amang Inang? Iblis menyodorkan sesuatu, dia minta imbalan. Ada di sini kutengok amang Pak Komandan. Siapa yang bisa menjawab? Nanti Pak Komandan lah dulu. Mana buktinya iblis itu memberikan satu tawaran, kemudian dia minta imbalan? Satu, dua, tiga. Oh, gantilah. Ada sini Pak Doktor. Sada nai. Sada. Ada na boi amang membuktikan? Na marulang tahun ma jo, boi do? Dia berikan sesuatu, tapi dia minta imbalan. Sayang banget ya. Tema. Ketika Yesus digoda, "Kuberikan ini padamu, asallah kau sujud kepadaku. Kuberikan ini padamu, asallah kau mau menjatuhkan diri. Kuberikan ini padamu, asallah kau hormat," dan sebagainya, kan? Nggak ada yang gratis dari iblis itu. Tapi ketika Yesus kita peduli kepada kita, Bapak Ibu, itu semua gratis karena cinta kasih-Nya. Dia rela mati di kayu salib. Darah-Nya yang kudus itu tercurah demi saya, Bapak dan Ibu. Karenanya Bapak Ibu putuskan sekarang ikut Yesus. Jangan ada roh jahat. Jangan roh lain hinggap di dalam tubuh kita. Amin. Kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih Tuhan. Mauliate hudok hami ale Amang. Dipaingot Ho do hami di tingki on. Holan Ho do Jesus Tuhannami, na boi menyelamatkan, bahkan Tuhan memulihkan kehidupan kami. Tuhan, dipaingot Ho do tingki on. Atik adong di amanami inanami naposo bulung, na terlanjur porsea tu hagogoon na adong di portibi on. Mangelekelek naposom on ale Amang. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, palao ma i jala paingot asa holan Ho Tuhan Jesus na menyelamatkan di bagasan holong na sian Ho i. Asi ma roham. Tuhan, di tingki on hutangiangkon hami sude ruasmu Tuhan, amanami inanami naposo bulung, pasupasu ma hami sude ale Amang. Baik di parkarejoan, baik di tongatonga ni keluarga, ianakkonnami na marsikola ale Amang, asi roham. Jagai ma partondionnasida, lehon ma kejujuran, jala lehon ma hapistaran di anakkonnami, holan di bagasan goarmu na badia i. Asa cemerlang nasida, asa malo nasida Tuhan, alai unduk di bagasan goarmu. Tuhan, di tingki on, las rohanami, panjang umur lehon Ho di koor Immanuel, asi roham ale Amang, pasupasu nasida, ramoti sude angka pinompar nasida, jala mangelekelek naposom on ale Amang. Lehon ma pita suara na denggan, margogo nasida ganup tingki mangendehon ende pujipujian, gabe tarbarita ma goarmu na badia i. Sude ruasmu na ulang tahun, baik ulang tahun kelahiran, nang songon i ulang tahun pernikahan, asi roham ale Amang. Lehon ma umur na ganjang mardongan hahipason. Jala di taon on nasida boi manjalo pasupasumi holan di bagasan goarmu na badia i. Asi ma roham. Sude ruasmu Tuhan naung pasahat pelean, baik bulanan, diakoni sosial, bahkan tahunan, bahkan perpuluhan. Asi roham ale Amang, pasupasu ma i, asa boi dipake huriam on laho marbarita na uli. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Amang inang, sian ias ni rohanta, tapapungu ma peleanta, marende ma hita. hamu na jongjong. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Telepon be. Lagi, itunya banyak orang itu, Bet, banyak orang bisa kamu ambil. Dari mana kamu? Kelihatan bergereja itu. Tapi kelihatan hari Minggu gitu. Udah.